Omokungu ekero anywomirwe, ekero omomura oye anywomirwe, omonto asigete, tari aye omogaka, naende tagocha koreta ng'a omanyete goika otosike intwe tore abagaka igaa, kwamanya konya omwana aoboete ase biara, aondogete ng'a eeri nekarete gento ki eke? Yaya, aye tiga obe eneighbour, agote ng'a daddy mbuya ore, esabu yakora gento ki eke? Naende onye bomanire, takorenta ng'a nki eki nyigwete, nki ekio? Omong'ina ore ee, nki ekio? Tiga aye basugumane mpaka baretane asore ng'a kaka, bono tokonye. Bataracha, nonye bare okonyorete inse, ombi ng'a torochi kora gento ki? Ee, nonye bakobatana ebigoti, aye genda gochia orobago ng'a oo, ndoche karia motwe, genda gochia. Mpaka bache asore ng'aki, ya yabeire bobe kora gento ki eke? Onye mbaracha gwachana. Gochia ore gwatebete ng'a moto ng'aki, moto mwangi are, bwana gochia ore gotoria, onyore obokong'u bwa gento ki eke, bwabe naende aye ogoonchokerwa, naende bagogoonchokera obo omochando okore gento ki eke. Bono tigera omwana oyo bago barosie enka yabo, tagochaka kobachika okoba.